Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, no nplej ces ntsuab xiab li no xwb os. Sawv daws caum caum wb na, hnub no ces wb yuav mus dob nplej. Kuv tus me txiv tsev wb ces yuav mus dob nplej na. Cov nyuam lawv mus hlais ntoo tag ces lawv nyias mus ua nyias li tag ces wb yuav mus dob nplej os. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob saum huab saum cua ho caum caum wb thiab na. Yog no ces nplej liaj ces ntsuab xwb xiab no xwb os lawm. Kho siab tiag tiag thiab na. Tsis ntev ces nplej liaj twb ntsuab xiab tag li no thiab os. Caum caum peb na, caum wb thiab ces seb wb yuav mus rau tom ub nraim teb na. Wb yuav mus xyuas wb daim teb seb nplej fab npaum li cas na. Ib chim mus txog tom wb daim teb no ces mam thaij thaij rau nej saib os. Nplej ces ntsuab xwb xiab no xwb os. Puag tim no ces yog mus rau sab puag nram qab deg na. Lub dawm no rau puag nrad ces yog puag nram qab deg Pham Hoom na. Qhov no ces yog mus rau puag pem roob no. Hnub no roob Pham La Ves pos huab nti, tsis pom roob Pham La Ves na. Pos huab nti xwb os. Ho tej no ces yog nplej liaj xwb na. Ces wb yuav mus tom liaj os. Txiv Xyooj ua tsi na? Tej kev no ces nkos tiag tiag. Peb teb chaws no ces thaum twg yog tias peb lub roob pem no pos huab nti no ces ntuj los nag na. Thaum twg yog tias lub roob no no pom zoo zoo ho huab nqa nrig ces thiaj tsis los nag na. Peb lub roob Pham La Ves na, roob Pham La Ves ces yog pos huab no ces ntuj los nag os. Es lam thaij thaij no rau nej saib os ib tsoom phooj ywg sawv daws caum caum peb nawb, caum wb yuav mus ua teb nawb, wb yuav mus xyuas wb daim nplej os. Es ib pliag no mus ces mam li thaij thaij rau nej saib nawb. Tej nplej no na, ntsuab ntsuab os, peb tej nplej liaj ces ntsuab xiab li no na. Ho tej no ces yog nplej teb na, ces ntsuab xiab li no xwb os ib tsoom phooj ywg. Nplej ces ntsuab ntsuab li no xwb os. Ntsuab xiab tab sis fab tiag tiag thiab na. Fab fab lawm thiab os. Tab sis qhov no yog lawv li xwb os. Ib pliag tseem mus pem kuv daim na. No ces tsom liaj rau nej saib xwb. Liaj puag tim tej no, puag pem tej no. Peb cov nyob rau puag pem no na, cov nyob rau puag pem no. No ces kuv ho txoj kev loj mus nram no, tab sis mas kuv ho ncaim, kuv ncaim txoj kev no tuaj rau pem no na. Ces kuv yuav mus rau pem wb daim teb nplej os. Ces kuv yuav mus txoj kev no, ces yuav mus rau pem wb daim teb nplej os. Sawv daws caum caum wb mus xyuas nplej na, mus xyuas nplej seb nplej fab npaum li cas na. No ces yog hav zoov os. Tej no ces yog hav ntoo yas xwb na. Hav ntoo yas, cov ntoo yas lawm twb hlais hlais xwb na. Tag nrho lub roob tim no ces roob ntoo yas xwb. No na, tuaj tshwm plaws no ces peb cov ces yog tuaj ces ib yam li cov no thiab na. Tab sis peb cov tsis tuaj ces peb mam tuaj ntxiv dua ces peb cov tseem me me os. Ces peb yuav coj nej mus saib peb cov. Tej no ces yog nplej teb na, lawv cog yas na, ces tseem yuav cog yas os, cog tag ces mus yas twb loj loj na. Ho peb cov ces peb nyuam qhuav tuaj cog xwb na. Yuav mus tshwm rau tom peb cov ces nej caum os, yuav mus saib peb cov seb peb cov ho puas tuaj li cas na. Tej qhov no mas zoo tiag tiag. Tej qhov no mas zoo tiag tiag. Nplooj mas daus lawm xwb nawb. Nplej teb mas zoo tiag tiag. No ces thaum ub nws ua ib lub pas npoos ne, ua ib lub pas npoos ces zaum no ces muaj muaj dej. Tshav ntuj kub tiag tiag. Tuaj txog peb cov na, peb cov ces zoo no xwb na. Tsis tuaj ces peb mam li tuaj ntxiv ces tuaj dab dab tuag li no na. Nplej tsis tuaj li ces ntxiv ces ua dog ua dig no fab fab, fab fab peb yuav tuaj dob. Cog ntoo ces lam cog xwb na. Cog ntoo rau ces lam cog. Fab fab, tuaj txog 30 lawm na, 30 ces. Yog nws tuaj ces yeej luaj li cov loj no tag thiab os, tab sis mas nws tsis tuaj ces peb mam tuaj ntxiv cov me me no na. Xyoo no xyov tias yog ua cas peb cov noob dej tsis tuaj na. Es ib chim muaj cas peb lub tsev ces no xwb na, lam ua tsev nkaum nag xwb os. Dej ces tseem me aiv no na, peb cov no fab tiag tiag, tua ob peb lwm tshuaj tsis tuag li na. Ces ua ces tseem zoo no xwb na. Lub roob pog tim no ces yog lub dawm puag nram, yuav pais lawm nram Phav Hoo na, pais puag nram qab deg na. Ho tim tej no Hmoob mas ua teb nplej zom zaws, kho siab tiag tiag lawm. Ib sij huam es nplej twb no txij hauv caug tag lawm thiab os, cov nplej zoo ces twb txij hauv caug tag lawm na. Peb cov no ces yog tsis tuaj thiaj tseem zoo no xwb na. No rau pog pem tej no ces Hmoob ces ua teb zom zaws. Hnub no ces lub roob no yog lub roob mus pog nraum es Meem Om nawb. Yuav mus rau sab Meem Om no ces yog yuav mus rau sab Meem Om nawb. Ho rau pog pem cov huab pem no ces yog mus rau pog pem sab tom Naj Yuam Pas Tauv na. Lub roob Pha La Ves no ntxeev sab tod ces yog tom Pas Tauv na. Lawv lub Pas Tauv tom Naj Nyiaj na. Thaij no rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws saib saib os. Puag tim tej no kho siab tiag tiag thiab os. Tej nplej ces zoo li no xwb, fab tiag tiag thiab. Fab tiag tiag thiab nawb, xyov tsis muaj dab tsi tuaj dob tej nplej no. Fab nplej kuj tsis zoo heev thiab. Tej no ces hav ntoo yas xwb nawb, tim tej no. Tej roob no ces pog tim no ces hav ntoo yas nkaus xwb. Ntawm no ces hav ntoo yas thiab xwb nawb. Ib tsoom phooj ywg, nyob teb chaws no ces yog koj tsis muaj ntoo yas ces yus tsis muaj nyiaj li nawb. Yog muaj ntoo yas ces koj thiaj li laib nyiaj siv me ntsis tau yuav peb noj, yuav ntses noj, yuav khoom noj xwb nawb. Yog koj tsis muaj nyiaj, tsis muaj tej ntoo yas no thiab ces txom nyem tiag tiag nawb ib tsoom phooj ywg. Tuaj dob nplej nawb, tab sis tsis muaj dab tsi noj, noj no xwb nawb. Noj tag mov ntse dej thiab ntses thiab, noj lub dib ntxuag mov nawb. Muaj dab tsi noj li os. Tus me txiv tsev wb tuaj ua teb nawb, tuaj dob tej niag teb no, fab fab nplej tseem ho tsis zoo thiab, ces tsis xav dob li nawb. Tsis dob los yus cog ntoo rau hauv ces yuav tau dob na. Tuaj teb ces tsis muaj dab tsi noj nawb. Noj li no xwb os. Noj mov ntxuag ntsev. Tshaib plab ces noj mov ntsev dej los qab kawg ne. Noj mov ntxuag ntsev xwb na. Ces peb noj li no xwb na. Wb ob leeg ces wb tuaj ua teb ces noj no xwb os, tsis muaj dab tsi noj ces noj no xwb. Thaum noj mov ib leeg xwb, noj mov ntsev dej puas qab os? Qab tag siab, tsam no tshaib plab ces noj mov ntsev dej los qab qab kawg na. Tus me txiv tsev tias tshaib plab dhau ces noj mov ntsev dej thiab los qab kawg nkaus li nawb. Yog no na, tshav ntuj kub kub thiab ces noj mov ntsev dej qab kawg no na. Ib tsoom phooj ywg nrog wb noj mov, tuaj nrog peb noj mov, tsis muaj dab tsi noj na. Ces noj li no xwb os, lam thaij thaij no rau nej saib xwb na ib tsoom phooj ywg. Nrog wb noj mov, tsis muaj dab tsi noj li noj li no xwb nawb. Ces wb lam noj li no xwb, tsis muaj dab tsi tuaj rau kuv tus me txiv tsev noj ces lam noj li no xwb nawb. Tshaib tshaib plab tsis muaj dab tsi noj, ua teb sab sab ces lam noj, noj mov ntsev dej xwb los qab qab kawg li no nawb. Qab tiag tiag li. Nyob teb chaws tim no ces noj no xwb. Nim no ces toj roob hauv pes luag tej muab ua ntoo ya tag ces koj mus luaj teb ib nyuag qhov teb los ntshai tsam kub luag tej ntoo ya nawb. Ces yog yus tsis mus ua teb ces tsis tau mov zaub noj ib tsoom phooj ywg. Ces ua ib pliag no ces lub 8 hlis 9 hlis no ces peb mam ua vaj nawb, ces mam tau zaub noj nawb. Caum caum wb los noj su li no xwb os. Ces ib pliag wb mam ho thaij thaij rau nej saib dua nawb. Wb tuaj dob dob ib hnub tab sis fab fab thiab ces dob tsis txog qhov twg nawb. Ces wb yuav mus tsev os. Tsaus ntuj ces wb yuav mus tsev nawb ib tsoom me phooj ywg, sawv daws caum caum wb yuav mus tsev nawb. Ces thaij no rau nej saib os, lwm hnub muaj dab tsi los mam ho thaij thaij rau nej saib nawb ib tsoom phooj ywg nyob saum huab saum cua, sawv daws ho pab caum caum peb thiab nawb. Ces kuv tus me txiv tsev noj taws ces wb yuav ev ces wb yuav pais nawb. Ua teb hnub no ces sab sab lawm no ces noj peb yas taws ces wb ev ces wb yuav mus na. Ces ua tsaug rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws uas caum caum wb ib hnub no na. Es peb ho sib ntsib dua lwm daim tshiab os ib tsoom phooj ywg. Es nyob zoo nej na.